Как си? Я прекрасно. Я прекрасно. Он отлично се чувства. Много Да, ми е драго што ја прифативте нашата очень покана. приятно, что вы приняли наше приглашение. Најнапред за да ја направите, за да ја представиме изложбата кај нас, а потоа и за овој разговор со вас. Сначала для того, чтобы вот показать выставку у нас, и сейчас вот чтобы сделали вот этот разговор с вами. Спасибо, приятно. Благодарам, приятно ми. Ние би почекале уште 5 минути. Подождали бы еще несколько минут, 5 минут. Затоа што е онлайн настан кој што е отворен, така да доколку има заинтересирани да ги причекаме да се приклучат, па можеме да започнем. Так как это открытый разговор, и могут быть еще, значит, люди, которые бы хотели подключиться к разговору. Свободный, значит, раскрытый. Здесь же будет запись, наверное, да? Да. Има сигурно и снимок. Видеозапис, да. Говорите тоа? Да, будет записываться, это в порядке. Вам не помешает, что... Нет, нормально, нормально. Просто я думаю, что потом могут посмотреть еще люди. Значит, после истуки может да го погледнат ова луѓето. Да, ќе биде објавен. Да, это будет объявлено, позже будет объявлено. Ну, мы можем какой-нибудь первый вопрос такой, не самый значительный. Можете прво некое прашање кое што не е така многу значено. За да почнеме, еве, може би да ви представам како ми беше замислата и идејата за овој разговор. Вот я сначала вам скажу, как у меня была замысел насчет этого разговора, что у меня было как идея. Во 1-2 минутки само накусок ќе ве представам за публиката која што ќе се вклучи онлайн, која што немала досега можност да дознае за тоа кој е Олег Кулик и кој е неговото значење. 1-2 минутки я вас представлю вот людям о вашей деятельности, которые не имели возможность познакомиться с вашей деятельностью и которые будут участвовать в этом разговоре. А потоа, најнапред јас ќе ви поставам неколку прашања, а исто така поканив уште двајца мои драги пријатели и уметници. Тоа е Слободанка Стевчевска, Дана, можеш да не поздравиш, која што е ликовен уметник и член на една мощна интересна македонска група, наречена ОПА. Аз и како и професорка на факултетот за ликовна уметност во Скопје. Значит, чуть-чуть трудно будет, потому что долго перевести, но я вам переведу. Ну, я понял, что это институции, которые и художники, которые будут представлены. Да, художник будет присутствовать тоже. Значит, сначала она вам поставит несколько вопросов. Мне кажется, что македонский язык не так трудный. Не так трудный, особенно для украинца. Да. Тем более, да. Отлично. Там это то и оцет, я это знаю. Значит, что хотела она вам сказать? Что она сначала вам поставит несколько вопросов, потом в самом разговоре могут включиться ее знакомые, хорошие друзья, художник, вот Слободанка, Дана, которая художник, которая вас поздравила, и, значит, которая тоже поставит некоторые ее вопросы, на которые хотела, чтобы вот вы ответили. Отлично. Потоа ќе ви поставам уште 3 прашања од еден друг наш ликовен уметник, кој што е исто така и председател на управниот одбор на Националната галерија, Ладислав Цветковски, и имено професор на факултетот за ликовни уметности, со кој што заедно успеавме да се избориме во процесот да ја представиме вашата изложба во Скопје. Значит, потом она в имени ее еще одного художника, Владислав Петковский, который является и одним из ведущих художественного сообщества, и который многое сделал, чтобы вот ваше значит,
выставка появилась и выставлялась в городе Скопье. Хорошо, прекрасно. Вот, Спасибо. благодарю. Сега, јас најнапред би преминала кон, бидејќи е 5:05, можеме веќе да го започнеме официјалниот дел. Им благодарам на сите кои што се вклучија на овој онлайн разговор со уметникот Олег Кулик по повод неговата изложба која што е поставена во Мала Станица, наречена Merry Go Round, се до 15 јули ќе биде отворена за јавноста. Накусо да објаснам за оние кои што не знаат кој е Олег Кулик или една мала ретроспекција. Тој е еден од најконтроверзните уметници од источниот блок, чии акции и перформанси се уште знаат да предизвикаат непријатност, отпор, па дури и шок, а дефинитивно ги поставувале и се уште ги поставуваат дискурсите за дозволивото и општествено прифатливото во уметноста. Славе, Олег, јас не знам дали овој дел треба да го преведуваме и дали би сакал Олег нормално да го може да го праша на него. Анна спрашивает вас, Олег, хотели ли бы вы, чтобы вот эту часть переводили, так как вот, значит, в этой части она вас представила. Да, я все понял, не надо. Не е потребно се Супер, одлично. Значи, тој со своите перформанси ги проблематизира маргинализацијата на источноевропскиот културен блок од страна на западната уметничка сцена, транзицијските општествени промени на комунистичкиот режим, соцреализмот во уметноста, баналната материјализација на уметничките вредности, екологијата и односот кон животните и живиот свет и така натаму. На изложбата во Мала Станица, како што носи наслов и самиот проект Merry Go Round, представува своевидна мини ретроспектива на авторот Олег Кулик, на која што се представени документарни материјали, фотографии и видеозаписи од неговите најзначајни или антологиски перформанси од 90-тите години на минатиот век, како што се Бесно куче, Јас ја касам Америка, Америка ме каса мене, Јас сакам Европа, но таа не ми ја возвраќа љубовта, потоа фотоколажи од 2000-тите години, како и еден нов перформанс и скулптура кои што се изведени за време на неговиот престој во Нови Сад како гостин на Музеот на современа уметност, благодарение на кој и на секако мојата колешка, кустосот советник Сања Којич Младенов, ја донесовме оваа изложба и кај нас. Накус Олег Кулик е роден 61 во Киев, иначе има завршено на Кралската уметничка школа во 79 година во Киев, ја започнал својата кариера како кустос во галеријата Реджина во Москва, каде што неговите неконвенционални изложби и пристапи веднаш го привлекле вниманието на јавноста. Од 2000-тите главно се занимава со техники како што се фотоколаж, скулпторски инсталации, сликарство и перформанси. Учествувал на многобројни значајни манифестации во светот, изложби, биеналиња, вклучувајќи го и биеналето во Венеција, фестивалот Манифеста, а неговите дела се наоѓаат и во колекциите во најзначајните светски музеи, како Тейт Модерн, Жорж Помпиду, Галерија Третјаков и така натаму. Живее и работи во моментот во Москва. Значи, поводот за овој разговор со Олег Кулик е секако оваа негова изложба кај нас, која што сите што не ја виделе, ве поканувам да ја видите, бидејќи ќе биде отворена уште 3 дена, значи до 15 јули. И сега ќе би започнале со тој официјален дел на прашања со кои што би имале намера да прочепкаме, да продискутираме околу некакви дилеми или дискусии или дебати кои што самата изложба ги наметна на публиката. Најнапред би започнала кој момент во вашиот индивидуален уметнички развој беше пресуден да одлучите да се занимавате со уметност на акција или перформанс? Какой момент, вот сейчас начнем с официальной частью значит, вопросов, какой момент в вашей жизни был значимый, самый значимый
для того, чтобы вот вы занялись художеством акции и перформанс? Олег, вы меня слышите? Да, я вас слышу, я просто Значит, думаю. какой этот момент был переломный в вашей жизни, когда вы решили заниматься вот этим типом художества? Ну, вы знаете, я довольно часто отвечал на этот вопрос, и обычно я говорил о том, что, ну, не секрет, что искусство акционизма или, так сказать, перформанса был известен на Западе в 60-е годы, в 70-е годы. И мы часто ссылались именно на некую культурную традицию. Почему там мы стали делать акции? Отговора на ова прашање и не е тајна дека овој културен перформанс на Запад често пати и многу од поодамна се применувал. Но вот именно в конце 80-х и начале 90-х почетокот на 90-тите години было полное ощущение, что жизнь изменилась именно тем, что перестала быть нормальной, а стала очень художественной. Имаше полн осет дека животот се изменил, дека не е веќе во нормална форма, него станал по-уметнички животот. Все, что происходило с развалом Советского Союза, это было таким большим перформансом. Се што настанувало со распадот на Советскиот сојуз се оформило кон големи перформанси. Если ты был не художником, ты погибал, ты вылетал за обочину. Ако не си бил уметник, ти си гинел, си пропаѓал вон границата, за обочина, паѓал од границата. Я имею в виду художник не просто, который рисует, но и художник, который новые бизнесмены, даже там бандиты, хулиганы или какие-то там профессора, какие-то люди, которые жили не так, как раньше. Он збори не за уметник како сликар, туку збори за уметник како различни, во тоа време имало многу бандити, многу професори, многу различни луѓе за кои што животот се видоизменил, се изменил и не останал истиот како што бил до тогаш. Вот, и можно сказать, я не столько открыл для себя акционизм, сколько акционизм времени открыл меня. Можем да каже дека акционизмот на времето не го открил он за себе си, не го открил само он. Вот так как-то. Така некако. Вот конец 80-х, начало 90-х, я говорю, что и разрушение строгой советской системы, и превращение в такой артистический, для меня как бы очень творческое состояние. Но для многих это был хаос. Крајот на 80-тите и почетокот на 90-тите години и самиот тој распад на Советскиот сојуз за него створил како еден артистичен преглед каде што се изменуваат состојбите од една класика во еден артистички перформанс и на него му дало значи кураж за работа. Добро. Во вашите перформанси, нели, го одбирате таквиот начин на изразување преку перформанс, преку ексцентричност, преку создавање на ефект на шок, со цел да критикувате. Дали ќе ја критикувате, нели, состојбата во вашата матична земја, или ќе се осврнете на релацијата помеѓу или третманот на Западот кон Истокот, сепак тоа е еден гласен критички крик. Преведи, Славе, па после ќе идеме понатака. В вашем представлении, которое вы выражаете, значит, какие
вы уходите из стандартной формы жизни, используя эффект шока, вы гласно рассказываете о воспоставленных правилах и нормах, о нормальном и о ненормальном. А на го приведам вашето второ прашање, кое што ми го пративте вие пред некој момент. Какие, значит, с одной стороны, с ваших акциях и перформансах и выставках видно и одна личность, которую не понимают. Это так ли и насколько общественно это вам важно, чтобы вот уйти от этой стереотипности? Јас, Ана, не можам да уште еднаш. Не, вака, ајде да идеме поедноставено. Еще раз, более проще. Значи, Я понял. Это про, насколько для меня важно социальное восприятие меня и этого жеста. Колку му е важно социјалното примање на него. Така. Понимаете, когда говорят о современных художниках, о том, что они там критикуют общество или как бы обнажают какие-то его недостатки, это подразумевает, что художник находится в привилегированной позиции. Он как бы критик, он смотрит свысока. Кога зборат за уметникот кој што сака да го искритикува општеството, да го покаже она што е реалното, се замисла дека уметникот се поставува над и е тргнат над проблемот и е тргнат некако на страна и го критикува општеството и тие збиднувања во општеството. У меня был образ скорее выхода из социума, такого бегства. Но когда ты остаешься, ты убежал, но остался. Ты перестал быть человеком, но ты живешь в социуме. Кто ты? Он имал обид на бегство от таа состојба, но сепак останал во таа собствена во таа состојба и се поставува прашањето кој си ти човек и нешто друго и останал. Это была критика меня самого. Это была моя критика. Это я сам себя. Сами от себе си се критикувал, не толку како... Я не понимал, что происходит в мире тогда. Он не можеше да разбере што се случува во светот тогаш. Я не мог быть человеком. Я не ощущал себя человеком. Он не можеше да биде човек, он не се осеќал како човек. Я чувствовал инстинкты, я чувствовал силу, я чувствовал энергию. Инстинкти, сила, энергия. Но смысла никакого не было. Меѓутоа немало никаков смисъл. И мне куда была ближе собака, чем моя жена. На него было много поблизко кучето него неговата жена, собственно. Я не понимал, что хочет жена, что хотят эти люди, что хотят коммунисты, что хотят фашисты. Луѓето околу него. Что се случува? Когда человек подходил, я говорю: здравствуйте, я христианин, я не понимал, что он хочет сказать, кто это такой. Кога човекот доаѓал до кај мене и се поздравувал, здраво, јас сум христијанин. Он не знае што сака. Или я там буддист, или я коммунист. Буддист или коммунист сум. Или я татарин. Или татарин сум. Здравствуйте, я татарин. Я сум татарин. Что? Вот татарин. А вот собака подошла, я чувствую, ты больной. Чувствую, дойде, почва да ме мирише, я се почувствувам. Хочешь кушать, аппетит, все понятно. Все понятно. Но это была моя критика на меня. Почему? Критика на него. Зашто? И поэтому вопрос к вам. Почему в Америке, во Франции, в Англии, в России
считает, что это критика общества. Как собака может критиковать людей, этих великих, прекрасных людей, которые построили этот прекрасный мир? Как? Затоа и он вели дека ви го поставува на вас тоа прашање. Како тоа е во Америка, во Англија, кај вас, сите вие мислите дека е тоа критика на општеството, меѓутоа тоа е критика на самиот си себе. Зашто тие состојби се случуваат и така. Понимаешь, я не удивлюсь, что окажется через 50 лет, что все люди себя ощущают животными, абсолютно. Зачудам дека после 50 години сите луѓе ќе почнат се сеќаат како животни. А сейчас с коронавирусом, это вообще все одели намордники, одели ошейники, одели пиар-коды. Это абсолютно дрессированные животные в цирке. Сите сега со состојбата на коронавирусот облекле овие на устата на Маски. Заштитни маски, како кучињата што ги облекуваат. Облекле огрлици, облекле QR-кодови на главата и значит се доведува до состојба на едни обични животни. Я никогда не хотел быть общественным животным. Он никогаш не сакал да биде обществено животно. Я животное. Я не человек, но я одинокое. Не е човек. Я животное, которое любит одиночество. Тоа е животно кое што го сака самотијата, самотилако. А общество меня все время догоняет. А обществото ми се приближува, ме пристигнува до моите... Ау! Я уже выхожу на улицу, все ходят как собаки. Все ходят как в моем перформансе. У меня галлюцинация. Это перформанс. Он излегува надвора, сите одат како кучиња и они имаат халуцинации дека луѓе се... Что как будто все стали собаками. Животи сите станале кучиња. Может, я сделаю великий перформанс, я буду первым собакой-человеком, которая стала. Може би ќе направи огромен перформанс, он ќе биде првиот човек куче. После ковида. После ковида. Едно од прашањата кои што навистина ме интересира е колку во неговите перформанси успева да го исклучи рациото сосема. Значи 100% да го исклучи оној аспект нели кој што не одбележува како луѓе. Сколько вы в ваших перформансах можете отключить 100% это рацио? Это происходит случайно и от меня не зависит. Тоа настанува случајно и од него не зависи. Вот, но на первом перформансе, где я был собакой, это было 7 минут. На првиот перформанс кај што он бил куче, тоа било 7 минути. Мне показалось, что это длилось час. Так было долго и тяжело. На него му се покаже дека тоа е веќе 1 час, тоа било така долго и тешко. Но вот эти 7 минут я не могу забыть, потому что меня как бы не было. Тие 7 минути он не може да ги никако заборави, како него таму да го немало. Знаете, я автор произведения, которое не только не видел, но даже и не чувствовал. Он е автор на производот, на продуктот кој што нити го видел, па дури ни го не чувствувал. Значи успел да се исклучи. Значит, вы полностью отключились. Но я был абсолютно трезв, и есть видео. Я там абсолютно, ну, может быть, безумно себя веду, но очень... Значит, он был совсем трезен, има дури видео, каде што он безумно се однесувал, он самиот не знае. Я думаю, что это вообще не имеет отношения к искусству. Это состояние. Тоа воопшто нема однос кон уметноста. Ты благодаря искусству можешь войти в какое-то состояние, организовать пространство, воздействие на самого себя прежде всего. Бидејќи со помош на уметноста он може
да го организира пространството и влиянието в себе си. Мгм. Може Но, понимаешь, вот ты придумал концепцию, чистую историю. меѓутоа, Човек да собака. речеме, си измислил некоја историја, некоја, еве, човек куче, да речеме. И рассказываешь об этом всем там полгода. И Такая му раскажеш история. на сите, на цел свет, за тоа, да речеме, половина година. И потом тебе жена говорит, да сделай ты эту собаку. А Покажи потом жената её. ти вели, направи го тоа куче, формирај го. Мгм. И у тебя такой шок. И ти добиваш шок, се шокираш. Это интересная история. А как это в реальности? Тоа е интересна историја, меѓутоа како е тоа во реалноста. Мы были в большой квартире, пустой. Ние И бевме жена во говорит, давай, я буду в комнате, а ты из соседней комнаты выбеги, как собака. во голем стан, каде што живеевме и она ќе ми каже, јас сум во едната соба, ти во другата, ајде истрчај како куче. Ну, посмотрим, как это, страшно или не страшно, как это, Ќе убедительно, погледнеме како е тоа страшно, не е страшно, убедительно, неубедительно. убедително, неубедително. Я раздеваюсь догола, иду в соседнюю комнату, Он се соблака до гола, оди во соседната соба, раздвигаю двери и выбегаю так, с криком «Ау, ау, ау». ја отвара вратата и стрчува со крик. Лаеш, да. И моя жена начинает смеяться. И жена му почна да се смее, ха-ха-ха. Ты, говорит, такой, как бы, ну, голый мужик, это не такое жалкое зрелище. И вика, тој е гол маж, такова жалосен изглед. А на улице ты будешь как-то... А уже все объявили. Уже А о на улице- перформансе объявили заранее. Бидеш, вика, ама више сите објавиле надвор, дека еве таков перформанс постои. А ты же не артист. Я не артист цирка. Но ти не Я си не- глумец, ти Я никогда не репетировал быть собакой. никогаш не си вежбал да биде куче. И нет никакого сценария. И нема сценарио никако. Нету сценария. Это совершенно ненормальное произведение. Мгм. У любого Есть. произведения есть сценарий в начале, план. Без сценарио тоа е никаква представа. Без сценарио не се знае што е тоа. Да, ни книга, ни кино. Что это? Это истерика Тоа е некоја истерика, тоа или е галлюцинация, или халуцинација, или скандал, или скандал, или жест, или удар в морду, поцелуй. удар в воздух. Да. Фу, понимаешь, вот что-то такое. Вот Што е тоа? что это. И вот приходит время это сделать. И доаѓа време тоа да го направи. А ты обычный человек. А ти Ти си ги ту- обичен човек Ты не только не собака, ты даже не артист. кој што не си ни куче, а уште помалку артист. Вот. У тебя концепция. Ти имаш концепција. И вот благодаря этой концепции ты однажды вечером, раздеваясь догола, Гледајќи концепцијата, еднаш вечер се соблекуваш до гола, от страха пытаешься выпить водки, од страв се обидуваш да се напиеш водка, тебя тошнит, тебе те повраќа и ты вот такой вот выходишь. и ти излагаш тресејќи се. И последний момент, когда дверь открывается, и люди на улице ждут, И последен момент кога вратата се отвора, а луѓето те чекаат надвор, на тебя такой жар, как на жар. тебе таков жар напаѓа, А я без очков плохо вижу. а јас без наочари лошо гледам. Я выбегаю на улицу Трчува на улица и ударяюсь о видеокамеру оператора. и се Какој си? удара од кам видеокамерата на операторот. И дальше я ничего не помню. И више ништо не се сеќава. Но при этом было очень, я прыгал по машинам, я прыгал на людей.
Я просто был, я не играл собаку, я был собакой. Он рипал на луѓето, рипал на колите, он бил куче. Така. Вот, ну, это можно назвать такое очень легкое, так вот, ну, условно, такое состояние транса. Он може да го рече тоа како едно Состојба лесна на транс. состојба на транс. Така. Что ты в сознании, но твое сознание как бы вдруг немножко вышло. Оно Дека управляет си телом. сознание некако наеднаш така излегло. А потом опять, хоп, и ты здесь. И потоа И тебе рассказывают, что было. Тебе ти раскажуваат што се случувало, што се случувало. Да, я, не может быть. Кошмар. Да, У меня была странная депрессия потом 3 дня, как будто я убил кого-то. Депрессия после 3 дена. Или я сбежал откуда-то, из тюрьмы сбежал. Како да избегал од некој затвор. Така. Благодарам на одговорот. И јас Спасибо вам на ответ. би поставила уште едно прашање и потоа би ја замолила Дана да постави неколку прашања. Еще один вопрос она поставит, а потом попросит Дану, чтобы и она тоже поставила несколько вопросов. Вашата уметничка практика ги поставува и прашањата за дозволивото и општествено прифатливото во уметност. Ваше художество говорит и о вопросах общественно разрешаемого в государстве, в обществе. Кои се вашите ставови за границите? Постојат граници или не постојат граници за дозволиво и прифатливо? Какие ваши мнения? Существуют ли границы о разрешаемом и о приемлемом в обществе? Ну, вы знаете, для меня общество настолько не важно, что мне совершенно не важно, какие там у него есть границы. За него обществото не е толку важно, затоа што и затоа и нему е ни важно дали какви се таму границите. Вот, но если кого-то беспокоит, я не буду делать то, что доставляет людям неприятность. Мне важны люди. Тоа некого го кочи, на тоа некого му прави, он нема да направи така да на луѓето им створи непријатност. Вот, но для себя я абсолютно свободен. За себе си он е абсолютно слободен. Вот, а за языком надо следить, мне лично. Может быть, кому-то нужно говорить все, что он думает. Мне не нужно. А за јазикот он треба да се следи сам за себе си. На некој, например, не му е ни важно што збори, како збори, но сепак он за себе си тоа си го прави. Меня даже одно время давно называли такой самой говорящей собакой. Я очень любил поговорить. За него така избориле едно време дека он бил најзборливото куче. Он сакал уживал во зборењето. У меня были короткие перформансы, где я молчал или лаял. Он имал краткие перформансы, каде што или ке кјути, или ке лае. Вот. И были большие периоды, когда я рассуждал об этом, между этим. И имаше големи периоди каде што комуницира, раскажувал за тоа што се случувало. Вот. И действительно бывали глупые периоды, когда я как-то оценивал или включался в оценку обществом. Имали глупи периоди каде што он се вклучувал во оценката на општеството. Я же все-таки советский человек, а советский человек себе не принадлежал, если вы помните. Себе си не был за себе си, не. Он принадлежал партии, коммунисты. Он был член на партијата, он был во склоп на партијата, на коммунизмот. Он не был за себе си, он не был како личност. Да, да. А вот как мой дедушка говорил, что лучше вступить в говно, чем в партию. Вот я это... Потому что мой дедо велел по-убаво да стапнете во говно, него во партијата. Вот, в принципе, этот лозунг я и реализовал. Я в говне. Он затоа го реализирал тој проглас, он е во говно. Да. Говно гораздо чище партии любой. Многу е почисто од партијата или било што друго. Благодарам, Молек. Сега би ја замолила Слободанка да постави дел од низините прашања.
Вот сейчас попроси Слободанку, чтобы она тоже поставила часть ее вопросов. Давайте. Здраво и од мене. Привет. Некои од прашањата веќе ми ги одговори Олег. Некоторые вопросы вы мне ответили. Така да ќе одам на, да речеме, ќе скратам некој, ќе пробам да бидам пократка. Првото прашање би било, вашите акции се базирани на интеракција. Кој тип на интеракција е најпосакувана од вашата страна, од ваша страна? Ваши акции, Интеракция. ваша художественная, то есть акция поставлена на интеракцию. Какие самые лучшие вот интеракции у вас? Интеракция. И дали побаруваат, самите перформанси дали побаруваат интеракција воопшто? И перформансы требуют ли интеракцию? А что имеется в виду интеракция? Это что Что такое? имате во предвид интеракция? Что? Во смисла публиката, едно е... Это то, что как бы произведение искусства не ограничивается произведением искусства, а выходит как бы в пространство зрителей, да? Уметноста не се ограничува само во уметноста, него и излага во пространството на гледачите. Да, то есть это то пространство, которое взаимодействует с жизнью, да? Тоа пространство кое што взаимовлијае со животот. Это вопрос. Тоа ли е Нет. прашањето? Вы это имеете в виду под чем? Тоа ли го имавте во предвид Как во слово? интеракција? Во смисла, дали посакува интеракција од публиката или тој момент му е и небитен? Вы хотите ли интеракцию со стороны публики или этот момент вам незначителен? Нет, но у меня есть эта интеракция. Это У меня важный есть элемент. такая интеракция, да. Да, это очень важный момент в искусстве. Тоа е многу важен момент во уметноста. Да Вот, постои интеракција. потому что если нету взаимодействия, то мы говорим не об искусстве, мы говорим о дизайне. А ако нема таква интеракција, тогаш кога не збориме за уметност, него за дизајн. Мы говорим об оформлении ожидания публики. Это тогда не интеракция. Ние тогаш кога зборуваме за изгледот на очекувањата на публиката, тоа не е интеракција. Вот. Это те художники, которые отражают мир, рисуют портреты, оставляют память. Уметници кои што го цртаат светот, стават споменици, прават. А я говорю о том, что о художнике, который творит ситуацию, который делает скандал, из которой выходит... Кои творат ситуацијата, кои прават скандал, кои излагаат на публика. Это и есть истинное творчество. Творчество ничего не создает. Творчество разрывает привычное, разрезает привычное и вставляет что-то новое. Тоа што го сече, ги сече навиките, ги сече стереотипите. Создают повара, портные, это все создают, строители, вот, учителя. Создаваат градежници, шнајдери, кондураджи, тие создаваат. Вот. Все создают, тараканы, пауки, жабы создают. Сите создаваат животни, како пајаци, како... Боги, дьяволы. И только художник разрезает эти дурные связи. А уметникот е тој кој што ги рассекува тие тешки врски. Вот. И вызывает человеческое, что противостоит циклическому, что противостоит. Предизвикува човечкото што му стои во спротивност на цикличното. Поэтому истинное произведение, когда ты кусаешь зрителя, а не лижешь его. Значи, вистинското творештво некако го каса гледачот. А не лайкаешь его. А не го лајка. Добро, добар одговор. Благодарам за овој одговор. Отличниот ответ, спасибо за этот ответ. Би сакала да поставам неколку прашања во врска со помладите генерации. Хотелось бы поставить несколько вопросов в связи с новыми, с молодыми генерациями. Во својата уметност уште многу рано расчистувате со традиционалното. Кога денес в своем художестве еще очень рано прекратили с традициональностью.
Кога денес би биле професор на факултет за ликовни уметности, како би ги подучувале своите студенти? Если сейчас бы были вот преподаватели на художественной академии, как бы ваших учеников вы Од каде би почеле, каков редослед би Обучавање. направиле и на што би се фокусирале? откуда вы бы начали, какой, значит, список бы сделали активности и на чем бы вы фокус поставили? Но вы знаете, что для меня искусство – это зона силы, это зона большой это устойчивости. Зона на силу, это зона на голема стабильность. Это не зона слабых, капризных, уставших. Это, То не е зона на слаби, уморни, капризни. это для меня это не территория социальной помощи, То не е несчастной. територия за социална некоја помощь. Поэтому мне было бы интересно работать с теми молодыми художниками и так организовать процесс, что я бы скорее бы их отговаривал и выгонял. Затоа на него ми било така да го организира, како би го попрвин би ги избркал, би ги гонел нив од тука. И вот, и если бы и привлекал, то только действительно очень интересными переживаниями, которые добываются большим трудом, большой Значи, ако борьбой, энергией. би ги привлекувал со такви секирации кои што ствараат голем труд и голем напор во нив. Меня зовут иногда на выступления к молодым художникам. Него И оказывается, что сейчас море институций поддерживает молодых художников, молодых художниц, молодых... на средби со млади уметници и сега се јава момент кога се појавуваат море институции кои што го поддржуваат младиот уметник. Но вы понимаете, искусство – это зона, где все сделано, где ничего уже не нужно. Уметноста тоа е зона каде што све е направено, каде што ништо веќе не е потребно. Там одному художнику нету места, одному нету За места. еден уметник нема место. Вот. И куда прутся все эти вот несчастные, эти творческая молодежь? И Пусть каде они се идут, влегува цела таа несреќна уметничка младеж. если у них социальная критичность, пусть идут в журналистику, Ако пусть има идут, социјална критичност, нека одат во новинари. если они хотят помогать бездомным, пусть идут в бизнес. Ако сакаат да им помагаат на бездомните, нека одат во бизнис. Если не хотят ничего не делать и заниматься просветлением, пусть едут на Гоа в Индию. Ако сакаат да се занимаваат со просветлување, нека одат на Гоа во Индија. А искусство – это для настоящих героев, А и которые уметноста готовы тоа поставить е себя за одного против героев. всего мира. Один против всего мира. Вот Еден это настоящий против художник. цел свет. Поэтому я бы нашел бы одного художника, и я был Я бы бы очень нашел счастлив. Ученика, Еден уметник и би бил пресреќен. как Диоген. Депутатка. Океј. Да, на некој начин ми одговорихте и на другите прашања. Не знам дали да се повторуваме, Ана, или да преминеме на Лади и да видиме и Небојша сака нешто да праша, па ако има време ќе се вратам на некој од прашањата. Ну, сейчас просит Анну, чтобы она тоже поставила вопросы от Лади, а потом и Небоша тоже захочет вам поставить несколько вопросов. Хорошо. Ана, не си на мјут си, Ана. Наливаем? Благодарам, Дана. Се заборавив, се извинувам. Спасибо, Дана. Значи, првото прашање од Ладислав Цветковски е, Первый вопрос Ладислава Цветковски. веројатно нема да кажам нешто ново, доколку констатирам дека пред 25-30 години со вашите перформанси драматично ги поместивте до тогашните граници до каде може да оди уметничкото делување. Значит, не скажу ничего нового, если скажу, что вы лет 25-30 назад значит, поставили новые границы, докуда может идти художественное представление. Со тоа,
себе си, но уште што е многу значајно и на останатите креативци им отворивте еден огромен нов слободен простор. Это для себя, но и остальным людям, которые занимаются вот, художеством, оставили и сделали новое пространство, в котором могут работать. Имам чувство дека во тој момент многумина не беа подготвени и не успеа да се снајдат во тој слободен простор. У меня есть чувство, что многие в этом пространстве не смогли себя найти. Како според вас денеска тој простор се користи? Как сейчас, по-вашему, это пространство используется? Мной или другими художниками? Дали от вас. него или от другите уметници? Од вас, од вас. От вами. Понимаете, не просто ответить. Не едноставно да одговорам. Именно потому, что для меня вот вопрос социального пространства и любого внешнего пространства как бы давно уже трансформировался. Бидејќи социјалното пространство и воопшто пространството околу него одамна се трансформирало. Вот. В некотором смысле, какое я хочу, такое и будет пространство у меня. Како он сака, тако и ќе биде пространството кај него. Если я сейчас закрою компьютер, вообще исчезнет любые пространства и слово пространство. Ако го затвори компјутерот, ќе исчезне сосема дури зборот пространство. Но это вот был некий, ну, условно сказать, можно сказать, путь. Был такой путь выхода собаки из этой социальной будки. Но тоа е го и патот на излезот на куќето од таа социјална куќичка. Вот, понимаешь, я как бы последний советский человек. Он како да е последен советски човек. Все ушли из коммунизма, а я остался. Сите си заминали од комунизмот, а он останал. Вот. У меня даже на стене висит портрет моего президента, как ни у кого из художников, видите? Он, на него над зидот му виси портрет на неговиот председател, како кај никој од уметниците. Понимаете, у меня тут стоит герб Советского Союза. Очень красивый герб. Я рисую портреты Ленина. Он го црта гербот на Советскиот сојуз, ги црта портретите на Ленин. Это тоже советский человек? И тоа е советски човек. Ну вот в такой период у него были, когда он строил коммунизм, когда он разрушал коммунизм. Он имал таков период, каде што го градил коммунизмот, го обожавал коммунизмот. Но мало кто понимает, что советский человек возник, он существует до сих пор. И никто не понимает. Разбирал дека советскиот човек живеел и живее до сега. Это человек, который действительно способен легко менять идеологию. И тој е човек кој што достаточно лесно може да ја менува идеологијата. Он как никто, ни француз, ни китаец, ни американец даже, не понимает, что культура ничего не значит. Како кинес, за кој што уметноста ништо не значи. Культура ничего не значит. Културата ништо не значи. Она вот так может измениться. Таа во секунда може да се измени. Да. И я вот такой художник. И он е таков уметник. Как бы художник без идеологии. Художник как бы такая, без никаква идеологија. но при этом чистая идеология. Меѓутоа чиста идеологија. Идеология такого тела. Идеологија на такво тело. И в этом смысле это глобальная идеология. Это очень сильная. Это глобальная идеология. Она победит. Так и победит. Через катастрофы, через какие-то сложные ситуации. Преку катастрофы, преку некои сложные ситуации. Вот. Особенно в этом году как раз. И баш во оваа година.
Вот. И Россия здесь будет очень даже прямо в центре событий. И Русия ќе биде во центарот на збиднувањето. Такая точка бифуркации. Таква точка на дифуртација. Да, прямо в декабре уже я даже говорю. Еве и за декември веќе вели. 2022 год мы встретим. Это будет интереснее, чем развал Советского Союза. 2022 година ние ќе го сретнеме, тој ќе биде уште поинтересно од распадот на Советскиот сојуз. Тогда был двухполярный мир, и он развалился. Кога беше двополарен свет и тој се растурил, И мы до сих пор не очень понимаем, что это за мир. и ние досега не разбираме што свет бил тоа. То Запад, то Китай, то Турция, то, Запад, Кина, Турција, то Европа, то Африка, как бы. Европа, Африка, Путин тут везде, везде Путин. Путин секаде бил. Вот. А в декабре вот прозвучит музыка сфер. А во декември ќе прозвучи музиката на светот. И появится такое человеческое животное, проявится, И ќе настоящее. се појави така наречено човечко животно. Вверх по лестнице, ведущей вниз. Нагоре по скалата, а одејќи надолу. Благодарам. Второто прашање од Ладислав Вториот въпрос, Ладислава. реакциите на тугашната публика покажуваат дека вашите акции дури никога не се следат во реално време, туку се наблюдуваат преку видео и фотодокументација, не изгубиле на силината и предизвикуваат шок, поддршка или комплетно отфрлање. Реакции вашей публики, которые не потеряли на значимость, они реакции показывают шок публики. Ако можете, Поддршка или значи до реакциите на овдешната публика, од како ја видеа изложбата. На днешни публики реакции покажуваат дека иако нели ги гледаме, ние гледаме документацијата од неговите перформанси, мы смотрим документацию вашей перформанса. Не изгубиле на силина и се уште предизвикуваат шок, и не поддршка теряют на значимости и показывают шок, поддержание или комплетно отфрлање. или полностью отброс. Какво е вашето искуство со ова или други изложби во однос на реакциите на публиката? Как ваш опыт в отношении реакции публики на ваши... Ну, к сожалению, перформанс это, или акция даже, акционизм, это редкое искусство, которое не оставляет документации. Сожалението дека перформансот или акцијата е ретко творештво кое не остава документација. Вернее, документацию оставляет, но силу воздействия можно почувствовать только... Меѓутоа силата на влијанието го нема. Вот когда я спрашивал многих людей, которые видели перформанс, кога ги распрашал многу луѓе кои што го виделе перформансот, и которые потом видели его на видео, документации. Кои потоа го погледнале на видеото, на документацијата. Они говорили, если это очень хорошая документация, интересно сделана, снята. Они збореле, ако тоа е добра документација, многу добро снимена, то это 10% всего лишь. Тоа е само 10% от акции. Од целата акција. От впечатления от живой акции. Впечатоци од живата акција. Вот, поэтому акционизм это очень опасное искусство. Оно не для слабонервных. Значит, акционизмот тоа е опасна уметност, не е тоа за луѓе со слаби нерви. У тебя ничего не остается. Ты можешь получить только неприятности, скандал или физические переживания. Ништо не ти остана, ти можеш само да добиеш непријатности или физички
У тебя не остается Благодарю. предмета продажи, у тебя не остается произведения искусства. Ти немаш предмет за продажба, немаш производ на уметноста. У тебя остается только очень сильное личное впечатление на самом И деле. тебе ти остана само многу големо, многу силно личен впечаток. Но для меня это самое интересное в искусстве. Но за него тоа е најинтересно во уметноста. Впечатление публики – это ее проблемы. Значи, впечатоците на публиката, тоа е неизин проблем. Благодарам. Спасибо. И последното прашање од Владислав е: кој е мотивот за вашето повторно враќање кон првичната изразна форма, скулптурата или поточно објектот? И еще третий вопрос Владислава. Какой ваш мотив, которым вы повторно возвращаетесь к художеству, скульптурой? И Ну, я не возвращаюсь, я никогда не уходил. он не се враќа, никогаш не заминувал. Я всегда делал скульптуры, и просто собака – это тоже социальная скульптура. Правил скулптури, па и кучето е една социјална скулптура. И даже посмотрите фотографии, это обычно белое тело на черном фоне города, как памятник. Погледнете фотографиите, тоа е бело тело на црн фон од градот. Вот. И я скульптуры делаю такие же. Вот, знаешь, Такви и скулптури прави. вот. Для меня это одно и то же. Это тело или то, что я делаю руками. Я скульптор, я очень люблю скульптуру, я лепил всегда. Дали е тоа тело или дали тоа што го он прави со рацете, секогаш ги прави скулптури. Вот. И я скорее слишком однообразный художник. Он испаѓа дека секогаш еднообразен уметник. Меня интересует тело без пространства. Него го интересира телото без пространство. Вот то, что держит его изнутри, его внутреннее напряжение. Тоа што го држи од внатре, неговиот внатрешен напор. Всякие связи, там, любовные, социальные, Секакви политические. врски, љубовни, социјални. Для меня это мусор. За него е ѓубре тоа. Благодарам. Од луѓето кои што се онлайн пријавени на овој разговор, се пријави професорот Nebojša Bilić, кој што исто така сака да се обрати со едно прашање до уметникот Олег Кулик. Люди, которые, значит, смотрят это наш разговор, явился преподаватель, который сейчас хочет вам поставить вопрос. А сега би го поканила да го постави своето прашање. Добра вечер на сите. Добар Добра вечер до Олег особено. Добрый вечер, Олег, особено. Јас, може би не е прашање колку што е помош која ќе ја побарам од Не вопрос, а это одна помощь, которую он от вас попросит. од господинот Кулик, мене да ми помогне во расчистувањето на една дилема. Чтобы вот господин Кулик помог мне расчистить одну дилемму, которая у меня является. А тоа е колку пати скандалот може да биде скандалозен. Сколько раз скандал может стать скандалозным? Колку, во смисла, колку стратегијата на играњето на картата на скандалот може долго да се или повеќекратно да се експлоатира? Сколько стратегия пользования скандалом может долго эксплуатироваться? Но нова помисла дојдов кога ја погледнав изложбата во Мала станица. На эту мысль он в себя пришел, когда посмотрел значит, вашу выставку в Малой станции. Во Скопје тука мислам. В Скопје выставка. Бидејќи не бев скандализиран во онаа смисла во која бев 96-та година на манифеста во Ротердам. Так как он не был скандализованным, как был в Роттердаме в 96-м году. Тогаш немав прилика да се запознам, затоа особено ми е задоволство што сега можам да разговарам. Он не мог с вами тогда познакомиться, и поэтому приятно, что вот сейчас может с вами поговорить. Бидејќи на
на таа помисла се надоврза веднаш скоро потполно идентично случката со Александар Бренер во Виена 2000-та година. На той мысли, значит, совпала ситуация, которая с Александром Бреннером в 2000 году, Кога се појави на отварањето и кога секој од нас, знаејќи претходно што Бренер правеше, очекуваше скандал. который, значит, каждый из нас, когда он появился, от Бреннера ожидался скандал. Особено организаторите на изложбата. Особенно организаторы выставки ожидали скандал. Значи, како да кажам, Как вам сказать? можен ли е скандал кога тој се очекува да се случи? Возможно ли сделать скандал, когда он ожидается, чтобы он случился? Значи, ние ги следевме, господине Кулик, вашите перформанси, се разбира од дистанца на Македонија, не секогаш во живо. Мы смотрели, мы следили ваши перформансы понятливых причин из Македонии, не всегда вживую. И како поминуваа годините, се случуваше оној феномен кој Борис Гројс го опиша за Реди Мейдот, дека тој од почетокот од Дишан наваму, веќе не скандализира публиката со употребата на Реди Мейдот денес, например, во денешната уметничка продукција. Как года проходили, я сейчас не могу точно это все перевести, так как очень длинная мысль, не знаю, сколько вы поняли его. Ке ве замолам не буше, ако можете уште еднаш последниот пасус да можем точно да го преведам. Борис Гројс во една прилика Борис Гројс в одной ситуации, анализирајќи го творештво на Фишли Вајс, который делал анализу творчества Фишли Вајса, напиша дека написал, значи ефектот на скандалозност во однос на употребата, что эффект скандалозности в отношении употребления на готовиот предмет, готового предмета, во смисла на ready-made на Марсел Дишан, ready-made Марселя Дишана, денес сегодня невозможен заради тоа што невозможно, так как веќе сме навикнати мы привыкли на употребата на ready-made во уметноста. Употреблению ready-made в художестве. Во оваа смисла прашувам, односно јас се прашувам себе си. В этом смысле он сам себя спрашивает. Значи, колку пати може скандалот да биде употребен за да биде скандалозен? Значи, сколько раз можно скандал употребить, чтобы был скандалозным? Да, бидејќи вака кој ќе се прелиста сега овие два каталога, дали фини Когда каталога, вы посмотрите эти два каталога, и кој ќе се постави таа дистанца од 25 години веќе и когда поставите вот эту дистанцию 25-летнюю, шокот од 90-тите, шок 90-х, и тука се сложувам со господинот Кулик, и здесь я слагаюсь с вами, соглашаюсь с вами, дека не постои совршена документација что не существует совершенная документация, иако гледам, односно дознавам дека луѓето се уште реагираат главно негативно. Хотя он узнает, что люди в основном реагируют негативно. Дури на оваа изложба, на оваа фото. Даже и вот и на этой выставке, фотодокументации. И тука, простите, господине Кулик, ова ќе испадне монолог, меѓутоа навистина ми е важно. Извините, господин Кулик, это получается как монолог. Ми е важно да ги расчистиме и да ги поставиме ваквите сериозни, фактички структурни темели на вашата уметност. Чтобы вот поставить вот такие серьезные структуральные фундаменты вашего художества. Бидејќи во последните ваши проекти, вие веќе тоа што колегата Ладислав Светковски го напомна,
се вртите не само кон структурата, туку и кон објектот. Сега упат еден до преведувачот. Вот и в последнем творчестве вашем вы поворачиваетесь не только к самоконструктурата и како рековте? И објектот, значи тоа мора така И да го объекту. преведете како Не только к објект. структуре, но и к объекту вы поворачиваетесь. Зашто, како да кажам, само момент. Только один момент ще скажет. Зашто говори, нели, и оваа своевидна естетизација на телото во една Он од говорит вот это своевидная эстетичность тела, фигуры. естетизација, значи она тело кое претходно беше единствениот носител, Это тело, которое в предыдущем периоде было носитель, сега станува посредувано преку фотографијата. сейчас значит, получает посредничество через фотографию. И веќе јас самиот заборавив што требаше да прашам, меѓутоа мислам И он дека ова уже забыл. Ну, я понял, там для меня два вопроса получилось. Две Вот, прашања за него. Это границы скандала. Границите на скандал. Ну, Да. понимаете, если мы посмотрим на скандал Разбирате, ако погледнеме на скандал, спокойно, то мы оценим, что есть скандал внутри искусства, а есть скандал вокруг искусства. има скандал внатре уметноста и около уметноста. Два скандала. Если художник нарисовал черный квадрат Ако уметникот нацртал црн квадрат и выставил его, и го изложил, это скандал в искусстве. тоа е скандал во уметноста. А если он этим черным квадратом ударил свою жену, А ако со Это- тој црн квадрат ја уди својата жена, то это скандал вне искусства. тоа е вон искуството. Вон И уметноста. для меня было очень важно, что я даже самые радикальные акции всегда Он за него многу проводил важно дека и самите најрадикалните акции в рамках институций, ги спроведал во рамките на институциите. никогда партизанским образом, Никогаш партизански начин и всегда было приглашение. и секогаш имал покана. И меня это много раз спасало. И него многу пати тоа го спасувало. Особенно, когда я выступал в Страсбурге против убийства английских коров. И посебно кога во Страсбург настапувал против убиството на англиските крави. Я был голый, и я нападал на парламентариев, как собака, с коровой. Он бил гол и напаѓал на парламентарците како куче. Меня допрашивали 5 часов. Него го испрашувале 5 часови. И полиция должна была вынести приговор. И полицијата требала да му објави пресуда. Что я преступник или я художник. Дали он престапник или дали е уметник. И тогда это уместно сказать, это скандал или это произведение искусства. Дали е тоа скандал или тоа е производ на уметноста. Вот. И шеф полиции, кстати, женщина в Страсбурге, Шефот на полиција, жена во Страсбург, она сказала: вы видели газету? го видовте ли вестникот Она показала своим коллегам, на своите колеги которые меня допрашивали. кои него го испрашувале? Он сделал объявление. Он направил оглас. Он рассказал, что он делает, зачем, и где и когда. Во огласот, то есть во објавата, он напишал што ќе прави, каде, кога и зашто. А вы на это не обратили внимания. А вие на тоа не обративте пажња. А художник отличается от террориста тем, что он объявляет о своих А намерениях. уметникот се разликува од терористот со тоа што го објавува, тоа што има намера да направи. Поэтому у меня есть приговор французской полиции, что Зато- я не скандальный художник. Он има, значит, пресуда од француската полиција дека тој не е скандален уметник. Я просто, может быть, излишне выразительный. Он може би е од повеќе дава израз, од повеќе се прикажува, од повеќе се изразува. Но именно фокус в том, что я не выхожу за рамки. Меѓутоа фокусот е во тоа што он не излага во рамките. Я их даже не изменяю, не расширяю. Тој дури не ги ни мено, не ги ни шири.
рамки. Наоборот, я их делаю уже. Он ги прави потесно рамки. Так узко, Така тесно. что объект уже не важен, Да објектот веќе не биде важен, а важен только взгляд художника. а само погледот на уметникот. Художник важнее произведения. Уметникот е поважен од производот. Это я сказал Гройсу в Нью-Йорке. Тоа му го рече на Гройс во Њујорк. И Гройс так: И Гройс така изгледаш. объект, конечно, важен для рынка. Објектот е важен. Деньги важны, секс Парите се важен. важни. Но это вам важно. Но Мне тоа это на не вас важно. На него Я не не важно. социальный художник, Тој я не не е спаситель социјален мира, уметник. я даже не человек. Тој не е ни човек. Я ответил на ваши вопросы? Дали одговори на Да. вашето прашање? А то у меня гуси, меня ждут гуси. Мне надо кормить гусей. Я живу в деревне. Он живее во село, има гуски, он треба да оди да ги рани гуските. Со сета почет кон гуските. Само уште еден коментар. За все почести гусям, тука А. един, тука вот уште одно. Знаете, кога пред малку го завршивте одговорот на колегата Ладислав, последниот одговор, Когда вы закончили последний ответ коллеги Владислава, вие рековте дека публиката не е важна. вы сказали, что публика не важна. Односно за уметникот, тука се сложувам, В отношении художника я здесь сложился. Уметникот не треба да ја предпоставува публиката за да ја оствари својата намера. Да има Художник предвид како должен иметь представление публики, чтобы показать свои намерения. вие тоа најдобро го правите, бидејќи немате, значи не ве интересира, значи не правите компромис со реакциите на публиката и на полицијата во случајот за кој пред малку. Вы это хорошо делаете, так как вас не интересует состояние публики, вот состояние полиции, когда вы делаете ваши перформансы. Меѓутоа во системот на уметноста Но в системе художества ја подразбира и публиката. понимает и публику. Односно публиката е делот од системот на уметноста. Значит, публика – это часть системы художества. И од тука и беше и добро прашањето на колешката Слободанка во врска со студентите, нели? Отсюда вот и вопрос хороший был коллежки Слободанки о студентах. Бидејќи конечно, ако скандалозноста не ефектуира во или сега не знам како на руски ќе успеете да го преведете, ако публиката не се скандализира, Если публика не скандализируется и не станет скандальной, тогаш проектот на уметникот без разлика колку води сметка за публиката и не тогда проект художника без разницы, насколько он вводит счет с публикой, мислам дека многу помалку ќе ефектуира. намного меньше будет эффективно. Конечно, тоа е секогаш така со било кој скандал. Это всегда случается с любым скандалом. Скандалот е скандалозен Скандал во однос на скандалозен оние кои го примаат, кои го восприемаат, кои го гледаат. тем, которые его воспринимают и которые смотрят его. Уметникот, мислам, Художник, он не думает. сам себе си да се скандализира. Он не может художник сам себя скандализовать. Така што таа последна алка Это Вот. последняя цепочка во системот на уметноста, тоа е публиката, в системе художества, это публика, бидејќи таа е последната алка која го восприема делото. так как это последняя цепочка, которая воспринимает произведение. Всушност станува прва алка. Это в сущности становится первая цепочка. И затоа ја спомнав оваа дистанца од 25 години од моето прво искуство со вашиот скандал. Поэтому он и вспоминает это расстояние 25-летний опыт с вашим скандалом. И оваа сега деновиве тука во Скопје.
И это вот на днях в городе Скопje. Затоа мислам дека не ми одговоривте до крај. Мислам не ми Поэтому- одговоривте Поэтому он думает, что вы не до конца ему ответили. колку пати скандалот може да се употребува, да се експлоатира. Сколько раз может скандал употребляться? Бидејќи секогаш ќе има генерации кои, како мене што сум постар, нели? Так как всегда будут генерации, которые вот как и он, чуть старше, Чие скандализирање ќе се намалува со текот на годините, чья скандальность будет уменьшаться. и некои нови генерации, млади генерации И кои некоторые молодые, новые генерации, где скандальность будет мощнее. Но како историчар на уметноста, Скандальность будет мощнее? Я не понял. Вопрос. Скандальность будет мощнее? Скандалност ќе биде појака. Новите генерации што ќе дадат? Јас лично сметам дека помладите генерации помалку се скандализираат отколку нашите генерации. Он лично считает, что моложе генерации меньше скандализируются, чем Согласен абсолютно. старшие генерации. Заради тоа што имаат, значи, може би тоа е дури и идеолошка стратегија. Это может быть идеологическая стратегия. Значи, кој се уште се згрозува на масовни убиства заради холивудската индустрија, филмска, например? Кто вот, значит, кому не нравятся вот эти массовые убийства в отношении, что голливудская индустрия производит? Нели? Или земете TikTok или посмотрите Instagram. на TikTok или на Instagram. Кој се уште се згрозува на Кому это на не нравится? на се Кому помалку. это отвратительно? Ну, я скажу, что, скорее всего, это временный процесс. Он ќе каже дека посеглед тоа е времен процес. То бывает такая волна, то появляется более скандальное искусство, то наоборот возникают более комфортные такие постмодернистские, скажем, такие ситуации, когда хочется чего-то более тонкого, умного. Но давайте посмотрим, на каком фоне это происходит. Значит, постојат периоди каде што еднаш е така по скандал, поотворено, меѓутоа со време тоа се заоблува, настанува по меки форми од тоа. И если посмотрите, что вот такое скандальное, радикальное искусство 60-е, 70-е годы. На такво скандално, радикално искуство од 60-те години. Когда появилось, когда в мире был покой. Се појави кога во светот имало мир. Советский мир и западный мир нашли коммуникацию. И расчленуе на комуникациите. И когда был Брежнев, уже был вообще просто почти дружба. И кога бил Брежнев, било речише секаде дружба. И искусство было очень радикальным как раз тогда. И уметноста била општа, радикална секаде. Очень было много перформансов, акций, хиппи, Имало многу перформанси, акции, хиппи, наркотики. дрога. А сейчас мир на грани катастрофы. А сега светот е на граница на катастрофа. Гораздо больше оружия, чем было раньше. Многу повеќе оружје колку што имало порано. Оружие сейчас столько производится, я цифры посмотрел. Что-то невероятное. В Турции, в Америке. Толку се произведува оружје што он сега баш гледал на цифри што се чуди. В Китае, в Японии, в Корее, в России, в Европе. В Кореја, во Русија, секаде. Куда это все строится? Каде се тоа се? И вот искусство это ощущает. И поэтому хочет быть тихим, спокойным. Искусство это баланс. Баланс. Уметноста тоа е баланс. Когда общество спокойно, большое общество, искусство начинает играть. Когда общество...
общество готовится к войне, искусство хочет спокоя. Кога значит, обществото се готви кон војна, уметноста бара мир. Вот. А сейчас мы стоим на пороге войны. А сега стои на прагот на војната. Как в 39-40 году. Некаде како што било во 39-40 година. И до декабря это может уже быть ясно. И до тогда декември действительно- тоа може да стане јасно. Какие радикальные художники? Какви се радикалните уметници? Сейчас радикальные художники ездят на крейсерах, на Сега- дронах, управляются. Радикалните уметници се возат на крстарици, на дронови. Вот. У них свои краски, произведения, лучи, светомузыка. Они имаат Покритие свои зон. бои, свои производи, свои светлосни зраци. Вот. И в этом смысле, да, вы правы, мы такие зрители, которые хотят, чтобы все было хорошо, лишь бы не было войны, лишь И бы во не было таков смисъл искусства. ние сме такви гледачи кои што би сакале све да биде мирно, да нема војна, да биде све мирно. И благодарам многу за разговорот. Спасибо большое Спасибо. на разговор. Еве гледам Слободанка повторно се јавува за збор. Дана? Мирослава Роданка, А мы не хочеш можем да прекратить. поговориш? Во Они будут контекст на ова сега, последно во што Давай, го или я кажа сейчас Олег, это самое. В Да. Ме отношении вот интересира- этого последнего, которое вы сказали, Олег, и контрастите нели на контекстот, на социјалниот контекст и радикалноста на уметниците. Вы меня и не слышали. контрастности социального контекста и радикальность художников, Ме интересира што се случува денеска со акционизмот во Русија. ее интересует, что сейчас случается с акционизмом в России. А что с акционизмом может случиться? А что может се случить с акционизмом? Акционизм – это не человек. Акционизм не е човек. И это единственный как бы жанр, можно сказать, который не имеет направления. И тоа е единствен жанр кој што нема правец. Это дело одного человека. Тоа е работа на еден човек. Один человек против всего общества. Еден човек против целото општество. И это очень неожиданный сюжет. Тоа е многу неочекувана содржина. Потому что сценарий пишется после произведения. Затоа што сценариото се пишува после производот, после создавањето на делото. Сначала происходит нечто, Први настанува нешто, и потом идет. И когда произойдет, мы И опять потом напишем сценарий. после пишуваме сценарij. Поэтому перспективы акционизма никакого нету, пока ты не действуешь. Затоа што перспектива на акционизмот нема ако ти не действуваш. Теоретически это понять невозможно. Теоретски тоа да се разбере е невозможно. Акционизм и появился как позор теоретизирования. Акционизмот ти се јавил како несреќа на како Еще раз последние вот две фразы, если сможете. Акционизм – это позор критики, позор как бы рефлексии. Значит, акционизмот е позор, тоа е нешто лошо на критиката, на... Когда ум человека становится в тупик. Кога умот на човекот се става во ќош. Вот. И в этом смысле это не тот скандал, который происходит на базаре. Это тот скандал. Не е тој скандал кој што настанува на пазар. Тоа е скандал. А это скандал, когда вы слышите правду. Кога ја слушате вистината. Когда правду говорит, что человек вор, убийца. Кога вистината ја кажат, еве го човекот е крадец. Это не скандал, это вдохновение. Тоа не е скандал, туку тоа е го вдохнува човекот. Му дава натрешна енергија. Вдохновение – это большой скандал, конечно. Добивање на таа внатрешна енергија, тоа е голем скандал. Как оргазм – это катастрофа. То же самое Оргазм тоа е катастрофа. для кого-то.
за некој. Но правильно относиться как бы к этому. Это есть жизнь. Жизнь – это Правилно да се скандал. однесува кон тоа, тоа е живот, живот. Отсутствие скандала – это публичный дом. Ако нема скандал, отсуство на скандал, тоа е јавна куќа. Многу ви благодариме, уметнику, за вашето време, за вашите исцрпни одговори. Чинам дека зачнавме доста интересни прашања кои што ја Спасибо. интересира и пошироката публика. Большое спасибо художнику за вот те вопросы, которые мы затронули, которые стали интересны и для шире публики. Секако барем начнавме или одговоривме на дел од нашите дилеми. Вот кажется, что мы хотя бы дотронулись и поразговаривали вот о наших размышлениях, наших вопросов, которые у нас явились. Да, мы Да. посткоммунисты, да. Ние сме посткомунисти. Да се надеваме дека во некое близко време ќе имаме можност да бидете наш гостин во живо. Надеемся, с что вот в удовольствием, какое-то очень близкое хочу. время хотели бы вас, чтобы вы были нашими гостями. Македония. Македония. И дека Наша любовь. ќе продолжиме заедно да дебатираме за различни прашања кои што ги поставувате вие со вашите дела или пак прашања кои што се однесуваат на аспектите на денешната современа И уметност. совместно будем разговаривать о вопросах, которые вот вы поставляете вашим художеством, вашими выставками, вашими делами и все современные моменты, которые являются в обществе. Спасибо. Спасибо вам за терпение. Ви благодарам за стрпливоста. Ни беше задоволство и да не дозволуваме гуските да бидат гладни. Нам было удовольствие, и давайте, чтобы не допустили, чтобы гуси были голодными. Да. До Тоа свидания. е сепак Спасибо. љубов. Это все-таки Пријатно. любовь. Пријатно, благодарам на сите кои беа присутни, кои придонесоа со своите прашања и согледби кон оваа заедничка дискусија. Со ова ја заклучуваме сесијата. Се надевам и аз дека колку толку ви помогнав, навистина не беше лесно да се вклучите во оваа работа, особено ако таа терминологија и не ја владеам толку, но мислам дека колку толку ви доловив и дека не беше, се снаоѓавме некако. Супер беше, одличен превод. Одлично, одлично. Честитки, одличен превод. Мило ми е. Мене ми е прв пат. Поздрав тогаш на сите и ви посакувам убава вечер. И на вас. Благодариме. Најго пријатно. Поздрав, пријатно. Пријатно, чао.